Naidi, Tiprasarokni develop ni bagwi chwng jesuk je bill phaimano chwng BJP ni pokho chwng somorthon khlaio. Chwng kuno bill ni birodhita chwng khaiya. Kintu borokni je EM Komol Koloi chini deputy leader no emon bhabe target khaiya si suruni, emon bhabe opoman khlaikha, bektigoto bhabe akromon khlaimani abo songbidhan kaisa, mama songbidhan kwrwi abo house o kaisa opoman. Chwng to kuno bill ni chwng birodhi khaiya, chwng joto bill no chwng somorthon khlaio. Keno borok ato somorthon khlaima pore, eto borokno chwng tamo hin, borokno bill no chwng somorthon khlaima pore, borok keno chini bektigoto bhabe borok akromon khlai. Abo uchit ya, abo songbidhan ni longon. Chwng birodhi kok sanani odhikar kwrwi, chwngno joto somoi borok birodhi hinwi nugo borok. Chwng to ADC elaka develop naio, chwng ADC ni adong hijaboi, chwng ADC ni elaka develop naio. Kintu borokni dus trutino chwng jokhon romwi tisanai, tokhon borok tamo khlai bektigoto bhabe akromon khlaio. Borok protek bar, ek baira bar bar borok hai khlai. Aboni bagwi chwng tini tek khainani chwng tamo hwnkha, badhyo wngkha. Khwna jodi abo Komol Koloi jodi abo jodi map naiya hwnkha khe EM, chwng khwna chwng songsodo chwng khwna chwng socho chorinani rwya. Jodi abo map naiya hwnkha. Hambai jotono.